Ya rero muna njira ya mwego kinia birango bechisemia soro ngorwa Nyanza nige skuru ya banyaruka ya Nyabururu ya nyale ko bagekorobelia omo birobelio maikadabna egose workshop yakwane kumnango gandarele gosira amasomo ase abarokigwa bagochikomirana na gukwanira gose gosomigwa igoro yegesongo ase skuru yo yuma amarokelira nyaka bagachikwane ko ajitaliki ibere chyomotenyo kabere omwaka bwechirubere na 25 Roboti yoru na ruareganigwa na molikito Ruth Kemunto. Una enshira ya mayogo kinya masomo asorogongo rwabusi anene asemere moyege songo neli yege swahili asaboro kiwana boigo aborokia nige skuru ya banyaruka ya Nyabururu eyo gotoka ime bunga ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii yaberige kwaregani workshop eyo erakorekana litkulia Jumapili tariki 2 mutinyo kabere omwaka oyoiga eyo erengete ko basemia aborokia bonsi chinchira au chokukinya matokeo yemeremeyo Sunday. Because of good results, the functioning in the sun, the all of Nyanza, because teachers from Nyanza, Rift Valley, negotiating Manawakarea. So we are informing our colleagues, saying that over the very experienced examiners, Rivago said Tematem, Rivago coordinate Tematem, Wakarega, which are one Ukwanira ekiye kugera matokea maya aine kigwa ase aboro kigwa nigo chimbo chingia chabere chingo singerwa mono asa aboro kigwa na kubeko mokia asa masomabo. Without discipline there is no performance. Discipline ye kuriro so gukwane gesongo ne so kina bichons. Discipline ye kuriro so kulikana ko bwati abantu ba maki gasia yana ba cover ba correct and many more other things. Nonye nabo niga aborokio bonsi babeire bakobeko mukyo munene asa aborokigwa asoko barigirira kirenga kina gutumeka chinza cyabo asoboikiranu nakone kibuna aborokiwa bonsi ngokora bari cha assignment cyabo ase chinza kibwendrete naboigo kurigirirwa na aborokia department jigo chirigari mo na bakorana emirobiri babegete in place eremi yamono bana bakwe uchigazi nyinge bakora chire isiko ya masomo ali akawaida ali at timetable. We call it extra programs. Even weekend, every games time, every chinsa chindi chonse abana bali fuyo kanyora abaire gasi nyinge bakora. Bari mwabaye ko batarira kende yose kanyora abari busy ko wetere gasi abana bakorire kwenye mark kwenye enda through na kwenye ni back to them go imurubeni menge babegete in place. Onsi kianda ikominigo aborokia bonsi korwa ase chinsemo au anene korwa asorogongo rwa Nyanza baboli go goikirana ase workshop iyo eliko ene kibuna ngwenyorera bara megelio na boigo bosemi obuburachiko bakonya ase chiskuru cyabo na boigo kwenekya ngokinia bale amatokeo abo na bari bonsi piga welcome yelinde moranga bobisikwa banotugwa welcome them. I feel free. Feel welcome. Tukeliga Sunday bari mbonsi bari ba discourse mbali bana ramana yega mbari welcome batiche poshe bashena na bari mabandi doga de songo and then we have invited professionals, people who have been in the field in these areas kwa kwanera ikoroje ya mangana yega songo ne Swahili. Kinko ripoteria getasene kia getembe korwa ase skuru ya banyaruka ya Nyabururu imeye bunge ya Kitutu Chache South incheni gonkuru kwa Ruth Kemunto.